ំណុលមួយគេនិយាយថាយើងមិនអាចហាមសត្វមិនឲ្យហើររំលងក្បាលយើងបានទេតែយើងក៏មិនព្រមឲ្យវាមកធ្វើសម្បុកនៅលើក្បាលយើងដែរប្រៀបដូចជាពេលខ្លះកំណត់អាក្រក់អាចផុសឡើងនៅក្នុងសណ្ឋានចិត្តរបស់មនុស្សយើងដូច្នេះកំណត់ទាំងនេះគឺវាសន្ធិដ្ឋនៅជាប់ឬក៏មិនជាប់គឺវាស្ថិតនៅលើខ្លួនអ្នកថាតើតើព្រមឲ្យសត្វនោះមកធ្វើសម្បុករស់នៅនិងបញ្ចេញប្រតិកម្មដល់សណ្ឋានអាក្រក់នៅក្នុងចិត្តរបស់យើងហើយឬក៏យ៉ាងណាត្រូវចាំថាទោះបីជាជីវិតត្រូវលំបាកតោកយ៉ាកយ៉ាងណាក៏ដោយយើងត្រូវតែមានជំនឿថាកុំចាញ់អ្នកដទៃតែដាច់ខាតមិនអាចចាញ់ខ្លួនឯងឡើយព្រោះអ្នកដែលអាចផ្ដួលរំលំយ៉ាងបានគឺពុំមែនជាអ្នកដទៃឬក៏ពីមជ្ឈដ្ឋានខាងក្រៅទេគឺមកតែពីខ្លួនយើងនោះនោះឯងវីកទ័រ-ហ្វ្រាំងបានផ្ដាំប្រាប់ក្មេងៗសកលក្រោយថាមិនថាយើងត្រូវធ្លាក់ចូលនៅក្នុងសភាវៈបែបណាមួយឡើយយើងនៅតែមានសិទ្ធិចុងក្រោយមួយទៀតនោះគឺសិទ្ធិជ្រើសរើសទៅតាមឥរិយាបថរបស់ខ្លួនកុំចងដៃខ្លួនឯងហើយចោះចាញ់មហន្តរាយនៅចំពោះមុខកុំភ្លេចថាយើងមានអិសរិយភាពនៅក្នុងការជ្រើសរើសបើជ្រើសរើសយកភាពក្លាហាននិងភាពរឹងមាំគឺស្មើនឹងជ្រើសយកបដិហារដ៏អស្ចារ្យនិងក្តីរីករាយនៅក្នុងជីវិតមិនថាណាឡើយតែងតែសង្ឃឹមតែងតែញញឹមចង់ឲ្យក្តីស្រមៃរបស់ខ្លួនคล้ายតែជាការពិតតែភាពជោគជ័យពេលខ្លះគឺវាស្ថិតនៅឆ្ងាយហួសពីការចាប់ទៅបាននៅខណៈពេលដែលភាពខ្ជិលច្រអូសនិងការបាត់បង់ជំនឿជឿជាក់តែងតែធ្វើឲ្យយើងកើតនូវការសង្ស័យចំពោះសមត្ថភាពខ្លួនឯងទៅវិញការពិតពុំចាំបាច់គិតទៅដល់អនាគតថាឆ្នាំក្រោយខែក្រោយនោះទេសូមត្រឹមតែគិតថាថ្ងៃនេះយើងកំពុងធ្វើអ្វីស្អែកនេះគួរធ្វើអ្វីដើម្បីសម្រេចទៅតាមគោលដៅដំណាក់កាលនីមួយៗជំហានម្ដងៗគឺវាគ្រប់គ្រាន់ណាស់ទៅហើយនៅក្នុងដំណើរជីវិតរាល់ពេលដែលយើងជួបបុគ្គលដែលពុតត្បុតចូលប្រាប់ខ្លួនឯងថានេះគឺជាឧទាហរណ៍នៃជីវិតដែលយើងមិនគួរធ្វើតាមគេទេនៅពេលដែលជួបឧបទេវៈហេតុចូលប្រាប់ខ្លួនឯងថានេះគឺជាពាក្យដាស់តឿនគឺយើងត្រូវតែកុំប្រមាថជាដាច់ខាតនៅពេលដែលជួបហានិភ័យចូលប្រាប់ខ្លួនឯងថានេះគឺជាបទពិសោធន៍នៃសច្ចធម៌នៅក្នុងហានិភ័យតែងតែមានបង្កប់នៅឱកាសបើធ្វើអ្វីដែលធ្លាប់ធ្វើយើងក៏នឹងបានអ្វីដែលធ្លាប់បានបើធ្វើអ្វីដែលមិនធ្លាប់ធ្វើអ្នកក៏នឹងបានអ្វីដែលមិនធ្លាប់បានដែរយើងពុំអាចដឹងបានទេថាយើងអាចហាខ្ពស់ប៉ុណ្ណាតើតើយើងហើយលាត្រដាងស្លាប់ហើយសាក់ហោះចេញទៅមនុស្សដែលមានខួរក្បាលវៃឆ្លាតរួមជាមួយនឹងកិច្ចការឧស្សាហ៍ព្យាយាមប៉ុណ្ណាគេអាចរកលុយបានគ្រប់ពេលវេលាមានមនុស្សច្រើនណាស់ដែលបានទទួលនឹងការបណ្ដោះបណ្ដាលមានមនុស្សតិចតួចបំផុតដែលអាចយកវាទៅប្រើការបានឧបសគ្គនៅក្នុងជីវិតមានទូនាទី2យ៉ាងសំខាន់សំខាន់គឺវាដើរតួជាជណ្ដើរសម្រាប់នាំឲ្យយើងឡើងទៅលើមួយទៀតវាដើរតួជារបងនាំផ្លូវអាស្រ័យទៅលើថាថាតើយើងវាមើលវានោះទៅកាន់ទស្សនៈបែបណាភាពបរាជ័យគឺជាឱកាសសម្រាប់ការបង្កើតសារជាថ្មីនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌដែលមានបទពិសោធន៍សម្លឹងត្រង់ឲ្យចំគោលដៅមិនមែនសម្លឹងតែកន្លែងដែលឧបសគ្គឡើយនៅក្នុងបណ្ដាការងារទាំងឡាយមុននឹងចាប់ផ្ដើមធ្វើរឿងណាមួយគឺត្រូវតែចេះរកមើលឱកាសល្អជាមុនសិនហើយពេលវេលាកំពុងដែលមកការត្រូវតែចេះក្តាប់ឱកាសឲ្យជាប់មែនទែនទៅគ្រោះថ្នាក់ដ៏ធំធេងនៅក្នុងជីវិតរបស់មនុស្សយើងពុំមែនជាការស្រមៃខ្ពស់ដែលទៅមិនដល់ទេក៏ប៉ុន្តែគឺជាការមិនហ៊ានស្រមៃហើយមិនហ៊ានដើរទៅរកគោលដៅនោះទៀតកុំធ្វើខ្លួនគឺជាមនុស្សដែលរកមើលអាកាសតែចូលធ្វើខ្លួនឲ្យคล้ายទៅជាមនុស្សដែលចេះបង្កើតអាកាសរឿងមួយចំនួនយើងពុំចាំបាច់ត្រូវដឹងទេថាតើវាដំណើរការដោយរបៀបណាសូមត្រឹមតែដឹងថាវាធ្វើការបានល្អប្រៀបដូចជាមនុស្សម្នាក់កំពុងតែសិក្សាអំពីរឿងនៃដើមឈើនៅខណៈពេលដែលម្នាក់ទៀតកំពុងតែហូបផ្លែឈើនោះយ៉ាងឆ្ងាញ់ពិសា
Chỉ rộm tới, khuyên bộ cô đại sân vạt phía dìm sở vạt sở tình ná, kê rõ ưu thác kê khuyên ạc cả tê. Tới từ vinh, kê miên ạc cả trả ná, đại mở cốt phía bà tè kê. À vậy, đàn nẹ bàn kết khái tê chì kạp bình, đại xa tàn nẹ bàn bắt đo chịch tục đá, dàng khá lắng tờ lờ vi hờ. Bà sân bà nẹ kết thá, nẹ ai cho được con nẹ mình ác, vía cư chia sật thị rò bọt nẹ, nơi khu nông ca chở rờ. Bạn nhà hát chọn bộ mô nụ phía chả án cứ nửa trọng thả. Bộ kế còn tay mình kết bằng nọ. À vậy đề nẹ trời cá cứ phán nạ cả, phán tỷ. Nâng phép khả hán nơi khu nông ca bằng bái chú bộ tử rốt cô đài rồi bọc luôn. Cả thơ tổng vớ để khỏi chú cô. Cả bắt đại sát mình tổng tổ khốc trời cầm họ. Vì cứ chỉ rương đại bì bệnh khả nịa. Mà đôi dưỡng nâng ả sài từ đó cầm hò đại cát làng. Bà cầm hò nụ cát làng đại ả chê tà nà. Rư cầm hò đại cát bì cá xâm ra chật khò. Khi mình đã vấy, bóng plan sẽ cả đầy tốt chật bán. Lươn chuyện cá xa nà giá hơi mình thơ vừa tiết tê. Tình tâm nâng đi. Có khi mình đã vấy ách bằng cá tâm nục chật. Bàn tràn chuyện cá đại xá nơi bịa xa nà giá đại. Cá cá bìa nà nà mà nẹ bì lật tập hò nây tông vờ rò bò kê. Cứ chỉ cả bằng cách tầm lọp để khám nhận tầm nổ khó trái từ đó rụt kể. Hai phó để nóm áo tầm nẹ tầm nông bài trái cứ phía tràn. Cát bị cả rộng bằng tốc đại khắp bộ trời. Rư có cả rộng bằng tức đại mạnh chứ ba lo cho bộ tù nửa tí. Nâng cô bầm nông rồi bỏ khả ní từ bệnh nụ tê. Bà chân phạp đồ vậy mùi. Nẹ chạm bài trái tại phạp đồ khuôn ánh chứ môn sinh. Bà chọn phạp đồ phê rì dìa, nẹ chạm bạch trời tại phạp đồ khu lụt ánh chờ môn sân. Bà chọn phạp đồ tu sân ạ rò bò sva mây, nẹ trời tại phạp đồ tu sân ạ rò bò khu lụt ánh chờ môn sân. Hà bà chọn ba nơi tham bộ nây sở rì phiếp, nẹ chạm bạch trời tại bóng cát ca tụ tụ khu trời, nâng ca miền vì nấy chọn bùa khu lụt ánh. Rục bình cài đầy dương miến bò mên chìa rò bò dương tê, à rôm đầy dương miến cò bò mên chìa rò bò dương đài. Xong bày ta công nật đầy dân cực rốn có bổng mên chia công nật ra bò dân đài. Ca mên sạch tệ xam bạ chân nhạc tờ vinh tê đại thư vợ dường. Mờ khơi khuôn ái cành tài chất bà. Bà khá mên ca rùm châm này. Là tập hóa rồi mình mình bằng hai lần lại. Cho có châm nam tục. Cô rùm vùng. Rứa cú bằng tập bị kèm. Hai chăm tha bà khá mên ca rùm châm này. Là tập hóa rồi mình bằng hai lần đó nhạc lại. À vậy đã xong khánh để khả nông chi vật ra bỏ dường. Cứ ca chế khả đạp vô ở cả. Bất tòm mó cứ ca đăng thả. Cua tiền vô ở cả một bà tới chia bà giáo nơi khả nông bê nà. Chỉ rùm tới, ở cả tăng tài cát miên xâm rạp bộ cô lệ ná đầy miên ca tìm khuôn. Nè khlác, mở rừng xem tới tam sập hiếp đại viên miền. Hãy nơi dạy ta hai đà vậy. Tại khi nhóm bài chia sở mây tôi đã lọc vấy đầy mình thọc miền hai này dây thà. Hai đã vậy bàn chỉ vía, mình ai tự ruột. Chỗ sẵn khâm ở vầy đầy lọ bẩm phật. Hai tìm khuôn trên đây xâm rạp ở vấy đầy là cọ phong đài. Chỗ thơ rương đầy này ai thơ bàn. Đòi ở vầy đầy này miền sạp. Bị châm lạch đầy này cổng bông tại chỗ trường. Ở các bị bàn được bàn tựa tuôn nế. Tại mình lại cả nạn xâm rạp hiệp chốc cháy bày bà ca nụ cử. Ơn đại rốt bàn đối chí sát cả đàn. Pêl tùm nế xâm rạp cả đa tra trò. Ơn phép ọt thuật đối chí chún chí chú vịp. Nẹ đại mơ khơ nhà vầy thầm mấy. Cơ mà nụ đại mình priếp nơi khôn nông bị phục cốc dục kẹ xô mày. À vầy đại mơ tư mình ai tờ rụt nụ. Mình mên tha mình ai tờ rụt cốc bê về lìa tê. Cả bà ra chơi đọt thông thêm bầm phọt. Cứ cả làng tăng tập bị càng dây bịa thà. Mình ác đưa rồi mọc mà lè. Ok, cứ chỉ nếu bọn cóp đẹp bệ chìa mà chắc trong bàn bà. Bệ đại trung mình chẳng đã bệ niếm đọc bật bà cọt. Bà cô tôn xáu ở rộng trăm ở cả. Mình nụ rừng mắm bọn cá đã cắt đại khuôn anh. Nơi bệ đại nẹ xâm ra chất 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 rớt. Cái đây sân khấm, ở vây có ai đưa rồi này. Ok, đại ai từ tù bàn xâm náng, cứ priếp bàn tình nâng tiếp xa lộ tâm đình. Bà rồi vô tài ơn, tổng lại có nâng phạp đồ phìm. Nơi khăn ông cách đây xa lạp cơ miền chỉ vật.
Nơi khả nông phiếp của họ cứ miên cả bật. Nơi khả nông phiếp ngủ ngất cứ miên bình lử. Nơi bê đã phê khai cho bắt đầu chất tờ rương đã chăm bạch trái thở. Bà trìm khuôn rủi rõ hỡi, không miên ở vấy đã trái khai nhu tê. Phiếp mân khai cứ chê ca cổng bông tại bần tò đâm nà chi vật. Tụ bê chì miên rương đã thuê nẹ khai tờ tài sạp tờ cả đòi cho. Hiên thua rương đai mẩn ban rung bằng tục, nẹ có nâng miên sau vạt hợp hiệp chiêng. Đói ca hiên bởi chôm tâm bục chung bùa ca đến nơi chô xin nghiếm nơi mùi cần lành. Ba mẩn nụ khai tê chê lõ, bố tê ca khai ca đạt tô nâng phò bà giói nụ, phai chì rương đai cụ ấy sọc sao nà. Ba nè nà, cát ca phai khai xôm bay tê mùi vị nê tì. Có bệnh đôi chìa bẩn đoài ở xâm nàng lỡ đài sạch nơi khăn đáy, khăn nông mùi nơi tì nút, rồi bột bạch tờ đài. Nơi bê đập hay khlái, chỗ bắt đầu chất tờ rỡ rương đài sống khăn chăm bạch trời thờ. Bà tìm khuôn rụi hơi, khmên ở vấy đài trời khlái tiệt tê. Kể tha mần nụ đài mần chạy kết cư chì mần nụ lưng ngùng. Mần nụ đài mần prôm kết cư chì kênh chè, cư chì con chân nụ. Mần prôm xa là bón, cứ miên nây tha cho chanh tờ hai. Nây sai mần nú, cho chất lô gà vây đại khu bẩm phọt trên này. Trên nhật nhóp, đại dương khu miên bèl xâm rạp mật. Tai bài chỉ lẹ bọn bè và liệt trang chỉ vất đâm bay sạch trời. Công thơ nơi ở vây đại mần miên sạch thị. Công kịch nơi ở vây đại mần miên tâm lầy. Công rôn chăm nơi ở vây đại mần miên mọt. Công rô vơ rô viên ở vấy, đài bổ mên chì kà bệnh. Mà nụ mùi chùm nuôn trời kro lùm bạc dàng bệnh bạc còn. Bố tệp hiệp khóa khói tràn. Đài mình ao nà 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 nà, mọc mơ khơi tha bụ kê kri kro. Bố cô lùng ngung kịch tự đọt ngay xài. Tài mà nụ chú lạc có nông bà dụng nì. Ở ca tư chì bà giáo, đò tràn bẩm phọt. Dương mình ác, đồ tự đáy cho bàn. Tại dưỡng, ạch đồ tự đáy tục rồi bỏ dưỡng bàn. Khánh, ạch ẩn đáy lăng khắp bộ bàn. Bộ hẹt đáy cho chùi. Bỏ cho, thánh có thể lẹ khó. Mà nội dưỡng, ạch lăng khắp bộ tự bàn, có bộ trời tỏ xu chùm nè tình năng ổ bà xa. Rồi phơi đi chùm ràn. Chỉ vật cát mốc, rồi mấy miền bà nhà hà. Miền bà nhà hà, trời miền đâm nọ xài. Mình mềm mềm mọc ai bà rộm. Bố kà đọc sài bánh hà cứ chỉ tốt nịt tì ra bò dường. Mình bê khá kà nì dây kà bật ở rồi linh cứ chỉ đừng đà cỏ lăng chuyện kà của họ từ tiên. Mình mô tà nạ phiệm nơi ở vấy đại khuôn anh bàn. Chú cốt vùng vên nâng ở vấy đại khuôn anh miền. Bịp đồ chỉ kà sẵn sầm tục ở khuôn anh cơ giang đồ chân hóa đài. Nè ai cổ họ nè đợt tay bàn, tay mình ai bằng khom cổ họ khuôn anh bàn lại. Nè cao ca rư thay nè bộ kè, rư thay khuôn anh cứ đăng cho bà nè, nơi khả nông chật. Cô rốt nè thông bóng phót xâm rạp mần đồ dưỡng cứ ca kết ở sân khâm. Mần đồ bật bà gót mần bàn thông đòi à hà. Cô bàn tay thông thọt đòi bót bí sao nâng ca lùm bát, nơi khả nông chỉ vật. Nè bắt bóng mật phẹ tử. Chôl kết tha nè đợt tấy. Có bắt bóng nè đai sở lãnh kê đôi khí nìa. Nè bắt bóng chùm nư chật lời khuôn ảnh. Chôl kết tha. Bắt ấy bắt chó. Tay công prôm cho chảnh. Chỉ vết đôi chỉ rút cùng nụ khăn nạt thùm. Hai nè cô tệ pra po tiếng ọt đời nè miền. Chân này bởi đất. Vì làng mọc. Bế nè khơi chỉ vết. Chỉ ở vây để thương ngôn khô bổng phận. Sa là bọn phía dìm ọt trắm hay tỏ xu chi mùi bìa. Trời tại có một cách châm phục bánh hạp xem xìm. Đại nạ cổng bông tại bà chôm mục. Hai chưa chắc tờ lơ khuôn anh thà. Đại tàng bì rồi bỏ nét. Ai thuê nạ tỏ xu. Ông lòng bê miền hà nịp hấy. Hái chlòn cạch vỉa bàn. Chốc chay khăn nâng chi vật mần nút. Bộ mên chỉ ca đài là mình thọp chanh tê. Tại bài chỉ ca rõ đón nơi bệ đài bà ra chầy.
Ad công bằng để chốt cháy, cứ cả thuốc đồng nào chỉ rưỡi rưỡi, tờ càng cổ đau. Miên tại ca bà thoại bần nọ. Đại mà nụ mô chùm nuôn, tụi tôi chốt cháy nơi khăn ông ca sọc luôn anh. Nụ cứ cả, xoay rốt, luôn anh ở khơi. Công rộm châu rộm chùa, chùm bù cháy chùm nế, đại mình dù ông vang. Rồi bỏ nà đại mình sẽ xóa, có miên này thả rồi bỏ nụ. Mình cực còn đây. Nhiều đây là ớ, cứ đăng thả. Bên là để cua lìa trở lọc từ vinh. Trở mơ bị phục lốt ai thông từ lìa. Ai chứ ngay từ. Đói pra tu sẵn nạ đời miền hạt phỏ. Đói xa. Sở xê chanh chỉ tua siêu phở thả. Bà hà nị phê lực nị thôn thô bẩm phót nâng từ chỉ giang ná. Hãy tôi tự vinh, bà sẵn sàng bằng phút nâng tới chỉ dàng nà. Hãy rộp lâu bắt đầu, bị thương ngôn, ai khai tới chỉ sẵn. À vậy, đại sống khăn bằng phút, cứ nhẹ trời trẻ miên cái đầy khả hàn. Hiện thơ tạm chất bật nà, nâng tới tám sợ phía vẹ gà tị rô bọc luôn anh. Prúc về đăng chú bà thà, tạm bất nhẹ trời cả vậy. Mình nụ đai mình ách bình chúc phép châm lại nơi khăn chật. Nâng tốp skat ca cụp đơn đọc hà nơi phây nơi ca khai nụ. Cư miên tầm lại sma tên nâng mình nụ xlam. Prua kai phânê cho rồi bỏ kế, bàn bật tờ hai. Nẹ trai thơ rương đại kết thá, thơ mình bàn. Prua phép chư chạy lơ khuôn ảnh. Bóng ca bị ca dục cho nế, tờ lơ ca phây khai. Bà nẹ lưu xâm lên, bị khăn ông khu khá bàn bọc bạp thả. Nẹ mình ạ cụ hữu rụp hiệp bán. Đôi chân này, mình tham mẹ nà vây cả làng cỏ đài. Chồ cụ hữu rụp nụ hỏi bàn. Nụ xâm lên nè khăn ông khu khá bà rà bọc nẹ. Cô nâng ngắt, bạch chân từ vinh. Khi nhóm, miên rổ bọc đà miên tâm lai xâm khăn bày giáng. Đại khi nhóm bà càng shop nâng cổ rụp bồ chìa. Tìm mũi cư sụp hiệp tuần phần, tì bi cư ca sần xàm xàm chạy, tì bấy cư ca áo lầm tồn. Tiếng bài giang đi hơi, đai mình thua ở mình nụ dưỡng, đà ở tờ lờ phờ khó. Ca bà can khuôn chi thống cư chi mù là hạt đỏ xâm khăn. Này phiệp chư chấp nở ro sần chiệt phía xà, nâng cổ cổ xá tăng tập bì cá gò cạn mọc mà lè. Ba mần nô bỏ căn khuôn chi thống. Nú, kê có năng kịch thả, khuôn kê thống. Bỏ sân bà, mần nô bỏ căn khuôn thả tốt. Nú kê có kịch thả, kê cư chi mần nô tốt. Ca bỏ căn khuôn nơi tì ní, cư xâm đai tờ lơ tùm nốc chất đại kê đại khuôn ảnh. Mần mên bỏ căn xâm đai tờ lơ ca rực bía chmăng chmai nụ lại. Thu bật bòm nô đại kê nơi dây thả. Nẹ cư chìa vây đài nẹ kịch. Nhóm nâng mơ tay chùm nọc lõ rồi bỏ bộ cổ đợt tầy. Pro khuôn chùm tó có bộ mên chìa mình ưu lõ bình lệnh đài. Đôi chân này hãy tớp chùm mình chăng tới truôn bình nất có màu chì cốn rồi bỏ nẹ đợt tầy tê. Biện xâm đầy bà em tuần phlún tầy mộc sở tốn nâng xa nam như nhầm sở xài. Ai sang ở phụ tà hết, nâng ở vấy đài lọ trà bàn. Mình nói dưỡng, ta anh tế rê rìa. Mình chọn tê nơi khăn ông ca phạp đồ khuôn ảnh. Đã mẹn tên tớ, dưỡng con tế bác chất áo tư lý bình tĩnh. Nụ chì vật ra bò dưỡng, có phạp đồ bàn hời. Mình nói cục khní, sạch tế miên xa mặt tập hiệp nơi khăn ông bị phục buôn dàng, nụ cử. Cả score khuôn ảnh, miền chất cổng nất chia rồi bỏ khuôn ảnh. Miền sẽ đầy phiếp nơi khăn ông ca xâm ra chất, nâng miền cổng nất chân này bởi đất. Còn nà xâm bắt tiếng đi, thơ mà đồ dương miền sẽ đầy phiếp bẩm phót nụ cử. Sẽ đầy phiếp nơi khăn ông ca trả rời. Sẽ đầy phiếp nơi khăn ông ca tọp tỏ. Nâng sẽ đầy phiếp nơi khăn ông ca phạp đồ. Sẽ cái đầy sốc, có đồ chia sẽ cái đầy tục đầy. Đồ khi người trăng thả. Vìa sật sân ta chía chùm rực rồi bỏ dường. Phải mùi này sẽ cả đầy sốc. Cư lật tập hòa.
nâng sạc ra nụ bố nơi khăn ca chùm rù chùm nốt ạ à với chùm miên tiếng ọt, đồng bày cổ đáy đài nơi khẳng mục. Bê dưỡng miên cất đầy bà thân à khăn khá, nơi khăn ca pháp đô sát thân à ca ai bà xa làng. Dưỡng chăm bạch trời tệ pháp đô ở vây đài miên ớt đập bồ tờ lờ vỉa, nú, cư khuôn dưỡng nâng anh. Rồi viên ca chùm rùnh nâng ca tọp xa nón, nâng miên trầm lọt tầm nê xâm rạp ở dưỡng xâm rạch chật thà, cua đá từ phần nà. Ca chật rơ nì án, đai chia bà phục cầm nát nì phiếp đi chùm ràn, cổ đô chia xì cà đầy sốc, rụt bỏ mần nụ. Sa đây phiếp nơi khăn chi vết, cư chia xa khăn à nụ bôl nơi khăn ca thua rương xem xình. Côn nà xâm bát, thua ở dưỡng miên tham bôl cục rộng cầm nịch, miền tham áp bồ hai là bằng trả tận, miền tham áp bồ cầm nọt chi vật khuôn anh. Miền tham áp bồ để át xâm ra chặt phớ tới tam cô cả. Chúng đô ca đã dân phớ đã tam áo rõm, rồi có bản đai ai xa thân cá đặc nằm chi vật. À vậy đã phớ bạp chặt dương, bông bên đã vậy đã cạt láng mà lơ khuôn dân tê. Tại chỉ dân khuôn anh, đã trở rớ, phớ bạp chặt khuôn anh. Phương chờ khu tay mùi đám, ai bắt đầu bình lưu, rưu có ai bầm phai nhà kia mùi bàn. Vì ả sài tờ lờ ca chờ rớt, rồi bỏ nẹ thà. Khu vía bà bầm phai lưu, rưu có đọt ả kia. Trong rớt, bệp bàn tờ nâng nia vía đọt thùm. Mình sạp chạ tôi mùi nơi còn tôi rồi bỏ vía. Sạp chạ nụ tiệt sao vì miên ả nụ phiếp, thờ ở nia vía đọt thùm, phát tí tờ đọt tự đại bàn. Đối chứ nế, chôl bà đôi khuôn này tình nâng sạp chạc đào tội mùi. Đại tu bây chỉ miên cả pháp đô trầm tại bần tịnh bần tuổi. Tại cậu A chia chân đòi chạp đám này phiếp đi chùm ràn bàn đài. Hai tìm bằng phất, vìa còn nâng pháp đô cực giáng nơi nông chỉ vật. Cá bà bệnh, cư chia ca bằng hàng chánh bị ca xâm ra chật. Bằng mên bằng hàng chánh tam lẹ khăn tê. Sở đây phiếp khuôn phất rô bò mần đúc. Cứ sật thị, nâng xe đầy phiếp nơi khăn ông ca xâm rạch chất thà. Nâng bốm ai nhạc đất tầy, rư ở vầy nơi chung bình khuôn. Mình ở đập bốl, chồng bố dưỡng, dàng đôi mặt đạch nụ. Bót bị sao ca bị ạ đất. Priệp đôi chia trò vác, đại chạc chóp chia mùi nâng bạch bòn, nâng ạ nạ cột. Phiếp rịch rì nơi bê chạp đá ấm, khai tê chia xe kỳ sọc chi nê ròn. Ai tùm lọp rò bò dưỡng, có khai tờ chìa rò bò chóp khuôn dưỡng rò hột mòn. Tu sản nạ đại thà khám minh plâu ai tờ rúi, có khai tờ chìa tu sản nạ cực dàng bách bàn ảnh chẳng tờ. Mà nụ dưỡng, nâng ớt cha bàn rư cờ ọt nụ. Bông bên thật tá, kể mình đẹp bẩm ra sản nạ sạch đam chú vinh sạch đam bàn nụ tê. Có bàn tay, cứ thật nở lơ thật ta kê bòm ra nè đợt tấy, bàn tràn bần nà. Miên mà nụ chì tràn, đã kết tròn pháp đô bị phục lộp nì. Tại miên mà nụ tịch tụt nà, đã kết tròn pháp đô luôn anh. Chí vật khlây nà. Chí vật rò bò mà nụ dưỡng, mình mên trâm tè ru nơ khăn ông bỏ hót rò bò bà chì mê chà tê. Có bần tái có thật nơi khăn ông đáy rồi bỏ mê trong phở đài. À vậy để trời bà bè dư tùm rộm từ việc bàn mốc, việc còn nâng nơi chưa mùa dân dư. Tại à vậy để việc bàn mốc đòi lươn lươn, việc tay tại trạng chân bì dưỡng lươn từ bình đôi khăn nìa. Mà nuôi dưỡng, tay tại trời bàn bỏng riêng đòi ụ tì hò. Bộ kê nâng mà riêng sốt đòi vị thịp xên lại. Bên chất lẹ bóng cầm đất chá chá rồi bỏ nè. Bá nà nà mà nè. Mọc bồm chư mùi nâng ở vấy đại thấm ấy nâng lọ chiêng. Ca rẽ xa riêng cai ở miền sau cập hiệp lọ. Cứ chi tùn đi tì rồi bỏ dường. Mình đủ chân tế, dường có mình ai thay ra xa chất. Ở sọt lá nâng rừng mòm bàn đài. Khmer nè nà, đai bẩn đai ở phiệp ngọp ngặt. Smaa tình năng chùm nét nây cô thò tê. Nơi khăn nông chùm nòm cồm sẵn, mình nụ cư chia sạch tê mùi cụt, đai mình thô lọp bình chốp sẽ gây bình chân,
đại bán xâm tạm bầm nòn. Bánh nhà rồi bỏ mình đu, cứ miên đôi đôi khỉ. Chia bây xe bánh nhà đại cả láng, bị ca bỏ chôm tình năng bọt bí sao chư chấm, nơi khả nông chỉ vật. Thế ngay ní, xa nơi giấy bia thảo cùn. Chia môi năng mình đu đến nơi chung bên giường. Đại bán thơ vời mì chàng ai nạ mờ. Chưa tự cho thả, nè có năng mình ở rõm lọ bỏ xa làng. Hãy xa phiếp bà là giá cả robot nè, có năng lõ, bỏ xa làng đôi khỉa. Tôi nè nà thơ vầy có khó, năng plang plot bán đài. Miền tài mà nụ lưu ngôn bần nó, đài chỉ chạy thơ khó, đòi mình prôm cài khuôn. Cả nị giấy đảm bay dục chật tục đạn nà nà mà nè. Bùm mên chi ủ cơ tài cam tê. Sru mình sru, nè có năng dồn thả. Vì cứ chỉ rướng đài nơi dây bằng khôn. Có bằng tài. Dân nơi dây ông bì xa chạy thố. Ông bì rướng rò bò bò cô nụ bà tòa. Dân nơi chmô thà rì côn bò cô đài cù rì côn. Sò xa bò cô đài cù sò xa chế đàm. Thơ à vây rò mên chlòn cạch ca trong răng đò dù. Bà mình lẽ bòn cầm lãng cài nâng sạch tệ bà nhà tế. Cứ bị bạc nâng thơ ca thôn bà nà. Đáp đại ca tăng trận. Nơi bê đại mình ưu robot nẹ trời ca nơi giấy. Ní cứ chỉ ở vây đại sang cầm lăng chất đo kế đo bật bạc còn. Mình ưu chá lát đăng bì vị thi đo sài bà nhà hà. Nơi khả nạ bê đại nẹ sang bà nhà hà. Đăng bì vị thi đầm bay chỉ viên bìa. Bộ cố đại miên bô bì xe nợ khăn nông khuôn. Xôm nẹ kịch. Nâng chạp đa âm thơ. Rồi trăm trăm tổ túa là tập hòa cho. Dương cực này sắp tay đằng cho bà thả. Nâng cao mình ở vầy mà dáng chú bộ bộ cô đại trôn nơi cần đá play. Bộ kế có đằng trời lãn bọc. Hai lãn bọc tục cho nơi ai play nụ. Bà xanh bà kế mình đăng tha chi vật ở bỏ kế trời thơ đôi mà đạch. Nụ chô cà vệ sá nâng thật nơi lờ lán chạy chi mình khàn. Mình đồn môi chùm nuốn, mình đa lợi hạt phó, chùm bùa ở vây đại kê của thờ tê. Tại bài chì bà ở vây đại mình thờ nụ, đồ chì hạt phó, miền bà này kèo, hai chà mờ khớn chùm bùa tại kháng kèo. Cộp giang nơi khăn nông bị phộp lộp nì, vì miền sạp tờ hai. Miền tờ cả vô đăng rò bò dương bẩn nọ đại khó. Nẹ ná, sẵn dụ bị ní bàn chỉ điều cháu, nẹ nụ có nâng khuyên tục. Hai kế, có nâng mân rùm chua nơi khăn nông ca prai prua chi vật tê. Rưu ná cả láng, kế có nâng ưu tiên chân địch thả. Việc bạp nâng anh, bên chân anh. Ca mơ, bị phốp lột nơi khăn nông play với chùm miền. Việc cư chỉ dứt xa, chùi có sang anh nạc cốt đại lọ. ព្រោះប្រសិនបើអ្នកមិនជឿថាអនាគតអាចនឹងល្អជាងបច្ចុប្បន្នទេអ្នកក៏នឹងមិនគិតចង់ឈានជើងចាញ់ទៅធ្វើវាដើម្បីឲ្យវាប្រព្រឹត្តទៅបែបនេះដែរអ្វីដែលអ្នករៀបគម្រោងថានឹងធ្វើនៅក្នុងថ្ងៃស្អែកចូលធ្វើវាតាំងពីថ្ងៃនេះទៅអ្វីដែលអ្នកគិតថាចង់ធ្វើវានៅថ្ងៃនេះចូលធ្វើវាតាំងតែពេលនេះនឹងធ្វើវាឲ្យភ្លាមៗទៅភាពអស្ចារ្យរបស់មនុស្ស នៅត្រង់ទឹកចិត្តកំឡាំងដ៏អស្ចារ្យបំផុតគឺមិត្តភាពមនុស្សដែលទទួលជោគជ័យគឺមនុស្សដែលមានសេរីភាពផ្នែកខាងលុយកាក់និងពេលវេលាសិល្បៈនៃជីវិតគឺការកែតម្រូវខ្លួនឯងឲ្យចុះសម្រុងជាមួយនឹងបរិយាកាសដែលនៅជុំវិញអ្វីដែលលំបាកបំផុតនៅក្នុងការបបាញ់សត្វពុំមែនជាការបាញ់តែវា គឺជាការប្រមាញ់ឲ្យចំគោដៅគ្មានអ្វីដែលសម្រេចក្តីព្យាយាមយកឈ្នះមិនបានទេខ្លួនយើងពូកែជាងដែលយើងគិតច្រើនណាស់សេចក្តីព្យាយាមមិនមែននៅត្រង់កម្លាំងទាញក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងការតាំងចិត្តផ្លាស់ប្ដូរនិងមិនផ្លាស់ប្ដូរគ្មានបុគ្គលណាម្នាក់មិនត្រូវការជំនួយផ្កាឈូកនៅត្រូវការស្លឹកឈូកដើម្បីជួយ របងវែងមួយនៅមានសសរទ្រយ៉ាងតិចណាស់ 2-3 សសរមនុស្សពូកែម្នាក់
nơi miền nẹ chuối 7 4 5 6 7 7 nẹ.